Бүгін Алматы қаласы, Алматының ДВД-да тұрып, бүгін күн полицияның мерекелері соң құттықтау ой келді. Сонымен қатар өзіміздің құқық қорғау полиция қызметкерлеріне біздің Қазақстан конституциясын бір оқып өтулеріңізді талап етеміз. Құттықтаймыз! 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 Поздравляю всех сотрудников полиции с этим днем полицейских. Поздравляем полицейских. Полиция с народом. Полиция с народом. Полиция с народом. Народ все равно сделает, чтобы полиция была с ним.